awak tutuik kanai urang sakali, jam 3 dek sen pindah lah dari situ. Apo? Lu payah taping, kan? Ko taping namonyo ko broadcast. Di TV sebenarnya. Oh, yang kedua lah, Bang Puik, silakan. Siapa lah? Siapa? Tadi Banjo kini siapa? Ah, oke, makasih banyak, Banjo. Itu sebenarnya emang dari hati tadi. Oke, nan kaduo, yo. Nan kaduo, Bang Paik. Oke, tepuk tangan untuk Bang Paik dulu. Lah barani. Bang Paik, Bang Paik. Namo lai imut Bang Paik, muko kasa. Badan makatak. Bang Paik ko sabananyo adiak tinggi dari Bang Jok. Kanduang. Ndak ado mirip soalnyo tu kan. Bang Paik ko bisa disebut salah satu kawan wak yang jiwa militernyo tu tinggi. Contohnyo nah. Makan, cek kan. Dah itu, disuruah makan nah. Awak sapinggang ko sembe dek tu. Yang kaduo, Bang Paik ko baa kok jiwa militer tu tinggi nah. Militer ko biaso urangnyo duduak daga nah, tasasak. Rombongan awak nyo pacah talua dulu. Tasasak, sampai ka anak tasasak tu kalu. Itulah itu, bro. Tu ciek ado keunikan Bang Paik ko ciek nak, keunikan eh. Sakan masa tu pino roasting eh, biaso aja nak. Yang unik tu batang. Kalau awak kan di siko, tak enaknyo di bawah, tak enak tu. Tapi manganak lah itu. Punyo sia sabananyo tu pakai. Lain tak punyo baju basewa. Urang batanyo yang apo nan nampak aja. Thank you, Rip. Rip, kok bisa? Padahal inyo dulu aja curhat. Dia nak do ngaruh ko aja. Ngaruh apo aja? Ado di bawah tak mato. Pas nembak ke bawah. Langsung masuk. Tapi bisa aja. Alah, bang, nak, bang, bang, nak. Alhamdulillah, namanya Mamat Kalik jadi koza. Oh, iya. Iya. Tu leh. Sagalo baco aib tu, roasting tu aib. Hah? Abang tu kan sedang di, lai di TV kan. Iyo, beko abang iyo. Iyo. Nak roasting nak. Halo, halo, halo. Lah. Alah. Tu untuk yang terakhir nak, Bang Paik ko ado lo sisi baik, sisi positif tu kalau inyo jiwa militer tu. Jadi urang tu disiplin, tepat waktu, on time. Halo. Tepat waktu, on time. Saking on time nak bisa, misalkan awak janjian jam 5 subuah, ndak ado tibo. Nah, masih bisa tibo jam 3. On time. Tapi pernah pengalamannyo paling luar biasa tu pas inyo basepeda ka Pekanbaru. Dia tepuk tangan sajo. Tapi awak curiga, kayu tak indak. Atau kami sepeda kan, dia tarik satu. Pulang-pulang kan sampai ada sepeda ka Pekanbaru sajo. Iyo. Padahal kaki masih balinang tu. Biaso kalau awak sepeda ka Pekanbaru pacah batih tu. Inyo kuat aja, tapi agak curiga aja. Tapi emang iyo, waktu mandaki dari kampuang nyo bajalan kaki sampai ka Padang singgah ka kos tu. Nyo nio mandaki Gunung Gunung Solok, Gunung Talang lah, Gunung Talang. Pas pulang turun tu, yo bana tu, badan kumuah. Nah, utak aja kumuah tu, badan kumuah. Sipatu tu, sataba ko nak, abih langsuang pakai ko. Samalah kaki tu ko. Tapi itulah kalau urang yang istilahnyo menenangkan sifat militernyo tu. Terima kasih untuk Empai. Yang kedua tu di roasting, persilakan untuk Bang Jo. Atau segitu. Oh, lagu dulu. Lagu dulu ya. Segmen kedua, persilakan untuk artis Minang kito, Bang Palka. Lagu lo, ah. Iyo, boleh lah. Kantor bajauah, request ni. Kalau aku duet tu. Selalu duet, iya, pandai-pandai main.